le ding pui nam te cheni la ka lo lom le ve ka cheu I chhiar non hi ka pe thin lo wang hianin I enge bahla de ulek le enge monika khupok hang ka ron chhiar chhun zom zelanga nimina kan chhiar kha I bauda duli bauti te le nge kha I beram bauti kha ni ta tuna chan fa patlan bauti kha ani ve bible ina bau pathuma ron soi lali swan te khin thua bau pathuma ron soi te zinga pani kha kan chhiar zau to a chuan hei hi I fa patlan bauti kha kan chhiar ve le chan to ange pathian thu zirmi then khate chuan fa patlan bau thu hi te khin thu ni lovin thu dik lali swan asoi a om zia ero azir chian ngai ni in an soya lali swa christian fa pa tlan bau te khin thu asoya hian papa khatin fa pani anei thu soin an anei tupa minga soi lawa fa pa pani anei te ming po asoi lang chuang hek lawa Matthew Henry commentary chuan he fa patlan bau te khin thu hian pathian chumi zong te pa ani na tarlan na ani ti na shilfia reverend lal mangaya chuan he te khin thu hian miswal sim chunga pathian lom zia le chutianga pathian in miswal sim angai dam chu shethiam laute chunga po pathian ril ru that thausia min shil ani ati fa pa hi anau pangzok atlan bawa fa u zok chu ina a om thu asoya he te khin thu asoi chan le a shilfian hi kalo shethiam ngai lawa ma se shilfian hi kadong ve tatlat maya bible zirmi te bible scholar te soi ka ngai thlak emo ka zia ka chhiar atanga an zia ka chhiar atang puin ani lawa he tiang hi shilfian ka don dan chu ani pa pakhat ati hi pa pathian soina ani a fa pani asoi te hi Israel le Juda asoina ani fanau pangzok thlan bauta hi Israel chung kwa house of Israel asoina ni in fa uzok ina om hi Juda chung kwa house of Juda asoina ani bible shilfiana ziak tu ten an shilfia dan a in ang lawa new bible commentary chuan fa uzok hi Farisai tele an mani an puita soina ni in an ziak William Berkeley chuan hei hi fa patlan bau te khin thu ani lawa fa pa hi choi moina dong tu tur ani lawa pa mangai na te khin thu ti zok tur ani fa paswal zia chanchin ni lawin pa mangai na chanchin min shil zok ani ati fanau pangzok chuan apa hne na tar rau chan ai peturin adila Israel fa te chuan rau chan sem dan mu mal tak an lo nei china fa u chuan apa ro atanga mun thuma china mun ni achang tur ani a anau pangzok chuan mun thuma china mun khat achang tur ani fa panau pangzok chuan apa ro chan ai chu la in kholam hla taka kalin apa ro chu nom chen na na mang ti kan mu chu ta chuan no chi zuar ten an khus hau ani ti kan mu bok heta ro chan ai ti hi bible a Israel fa te ro khom dan kan en hian fanau pangzok hian an pa te nam thutlung an keng deu zel Abraham fa pa no pangzok isakan nam thutlung achoma isaka fa pa no pangzok zakopan achom le a zakopa Israel a po in Josepha achom tira Josepha po hian Ephraim achom tir le ani ramhla taka a ro chan tlan bo pui ti po hi apa hne na chenga pathian thutlung keng tu tur khan apa achwa sana pathian thutlung du lovin milem biak na thutlunga alu ta ka wang in no bau alau ni ta ti asoina ani no chi zuar te ne na khosa anga asoina po hi pathian laka uire ani na soina ani arin om Israel faten pathian thuan oi lawa pathian thutlung an bo chiat khan pathian laka uire le no chi zuar ti a soina Ezekiel le Jeremiah zia ka te po kan mu Israel chung kwa te khan pathian thutlung an bo chiat na kha no chi an zurna ani bok tin vok chope a in hlo fa khosa angin fa panau pangzok hi soi ani hai po hi namthlan Israel pathian fa ni lawa pathian fa te ni na lawa zen tel te zinga telin a in tibul hlo ti asoina ani nge yang Israel fa te chuan voksa hi sathiang hlim lo anga an ngaya reverend lal mangaya chuan vok chope tu din mun zuna ten an ngai dan chu heti hian ziak vok pu hi zuta te ngai dana chuan hanwai nung berani a talmud thufing chuan vok en kol tu chu an chedong an ni kan pi le pu te po khan cheina ram an lu khan an ei le in ang kha an ei ve tamai ani arin om voksa uisa le sa sa te hi bible in ei thiang lo ati hi voin thleng hiang kan lai na sa hle ani fa u zuda te chuan voin ni thleng hian voksa chu sa ei thiang lawa an langa ya zo fa te ro chuan kan satui ti ber ta zinga mi alo ni ta ani ni rei laute
anei rausum te chu a khoral ta a ril chamin a om ta a Israel chung kwaten pathian tuthlung an bo chhia ta an bo na rama khan pathian thu chakin an tui halin ril cham le ang ti arin oma chu mai ni lovin mal som tu pathian kha an tlan bo san ta ka wang in mi sala te tangin om na het mu mal po nei lawin an vak ta ti chiang chu wang chuan ril cham an thi mei don lai chuan ti po hi pathian tel lava boral mei tur an ni na zok kha ani rin om ti chuan ama mangai tu engkim ei sen lo nei tu hne na ta tlan bo ani chu in she chuakin a hne na hong le turin in pwa cha ta a hetaril cham ei tur nei lo ati po hi tharau ril cham na mei ni lovin pathian thuthlung an nun na bu le an pathian biak thin kha an wa bo san tak awang in tharau ril chamin an om ta ti na po ani rin om fa patlan bo chuan apa hne na a ho don chuan hetiang hian a soi kapa ne na in hlo fa te chu ei sen lo nei an tam ve nen kaila heta ril chamin ka thimei don si a ka thawanga kapa ne na ka kalanga ane na kapa wa na mi chunga le I chunga ka lo ti swalta ani ifapa afwa thlak kani talo inhe na in hlo fa pakhat angin mi chhor ve ro ka ti ang fa patlan bo in a shat chwa chu mi bo le wak vai mai ani ti le mangai tu le amamo engkim nei tu pa anei ti kha ani pa ne na ta ama du thlan na nge a tlan bo ni ma sela ane na kirle mai lo chu ti turdang anei lo ti a she chuak fa pa afwa thlak pu ani to lo ani ti a in shia a chu wang chuan swal thu pa choin chhia hlo pakhatanga om ve dil turin a hong ta ani fa patlan bo har chuak in mu chuak ani ti hi pathian namthlan Israel chung kwa pathian thu thlung bo chhiat na awanga bo ma ni sela bo ma sela in shat chwa hun le in mu chwa hun an la nei ngei don ani ti asoina ani amala li suwa ngei po khan chung nam bo te zon chu angai pui mo hle ani kha ina om apa chuan afa palo hon hun ngak lel takin alo thlir dan alo don son dan chu hetiang hian asoi hlataka alo om lain apa chuan alo mu a akhongai te em a atlana avapoma afop tangoi ngoya afapa chuan kapa wa na mi chunga le chunga thil ka ti swal ani e ifapa awwa thla kani talau ati a apa ero chuan a boi ti ne na kor thaber kha han la thuai ula hak ti ro zungbun bun tir ula phaikhok po bun tir ro bong no chom thau kha han kai ula tal ro lim takin roi ichi ang ka fapa hi athia alo nung le ta abawa kan mule ta ani hi atia ti chuan lim takin an om chan ta a kumtam tak thuthlung bo chhian na wanga lalpa pathian thin urina lo thunun to an mani chen na rampo lwa theilawa lataka no dara om fa pabo lo hong apa in a mu chuan a khongai em a awathla na apoma afop tangoi ngoi ti in asoya hai hian Israel nambo beram bo te pathian fatak ro lwa tu turbo lo hong te in shat chwa huna pa pathian ri ruput dan tur le ti dan tur chiang takin atar lang chu fatak rawlwa tu turni si pa thu oi lawa lam hlataka bauta Israel namberam bo chuan fatak Israel ti a wa thlak poni a in shelavin chialo thinlung pui na lo kirdon ti po kan mu Israel namberam bo te hi fatak rawlwa thlak lo khopa bo pil pathian du dana nung to lawani awangin chialo thinlung pui na lo hong don ani ti soina ani nge yang William Barclay chuan fa patlan bo lo hong apa in a thil pek sang sangin entir pot yang hian na lo soi puan chu zana e modu sakna entirna zungbun chu thunei na le phekhok chu zalen na entirna ani ti in Matthew Henry chuan puan thaber chu Krista fel na puana in bel entirna ani a zungbun chuan chung ko zinga mi ani ti nem he na ani phekhok bun tir hi chuan remna chanchin tha a entir ti in a shilfia commentary practical and explanatory on the whole Bible chuan puan thaber zungbun le phekhok hian in remna dom takra chuan zalen na le choi moi na kong thuma lan tir na ani ti na shilfia azia khin ron ti danglam china sin china pa pathian chuan fatak rawlwa tu tur har chhuwa ka lo hong chu chhalo ang nilawin afa ani nangin alo loma ama sabera chuan puan thaber thunai na nei let na le du sakna alo hlana he puan nge me hi kan pu zokopan afa pa Josepha kor rong sang sanga chial moi tak apek a u ten beram thisena an ta to kha alo hak tir le don ti na ni chu thuam ngei chu ani lali swa Krista po in Calvary thlanga thisena bual kha tlata an hak kheng betu ten an po
clear chin chian na kha ani nge arin amala li suwa krista nge chu fa patlan bo zong tu chu ani si adot le chuan zungbun bun tir tur ani thu kan hmu zungbun hian William Berkeley asoi angin thu nei na en tira thu nei na le chan vo hlo to nei let le tura in nei na thu tiam emo thutlung alu na en tir khovelin mishing nu pa in siam na na kan man anga mani fa pa te zungbun bun tir na chan tur a om lo amai ro chu pa le fapa in nei na le in zom na thutlunga lu le na ani zok tlet awang zok ani pathiani mishing fa te swalat lu to boral to thi to te ne na in nei na zungbun afapa manga min ron bun tir le na en tir na ani abik takin he zungbun hian pathianin a nam thlan Israel nambo no jizor san tu te an lo kir le huna chuam krista mo thiang limatan in nei na zungbun abun tir tur thu alo soilok na ani ngei arin kumsang ni le som paria ta mizoram rorel tu tur in thlanna khan pathian lel ramatan mi som paria te dingin ami te ne na in nei na in zom na in nei na kan nei ve theina tur zungbun simbula mang tura kan don angin kan manga zol nei hosea kha pathianin zekhel mangin alo en tir ti kan soi to kha no chizwar laka fa pathum zebrel lo rohaman le lo ania anai nuwa no chizwar Israel nambau chulal pan nupuya vanaya aman po petur le no chizwar nu po in no chizwar to lo turin ati ani kha chu thu ataka lo thleng tur chulal iswa krista hian tekhin thumangin alo soilo kani zofa te zinga hian tharau thiang hlim pol har thar na hi akha tokin a thleng deu ringa mithiam te soidana chuan christian na alo lu atangin voisom le pathum chuang alo thleng to kumsang ni le som panga kel kang harna a zakhel lar tak mai chu tharau thiang hlim naw pai le naw shin kha ani kha zakhel kha adong tu naw pai a shing tu te khan atak tak naw pai angin an oma naw pu atak in vai angin an omboka hi ashilfia na ka don dan chuan zo fa te hi Israel namberam bo fatak rawrua tu tur le krista mo thiang hlim josepha fa te Ephraim le Manasseh thla te kan ni a chu nambo azon na nge me chuan in ne na thutlunga lutin fa patlan bo te pa ne na ho kan ho to don ani ti hi ani krista mo thiang hlim te chuan thlirau thiang hlim chu kan pai to a kan chung rila mun poimo ber alwa to a thil ti theina a thuam kan ni to a chu thlirau thiang hlim kan pai chuan fatam tak kan shing to don ani khovela namtin le chitin mi te hi thlirawa kan fashin tur te chu an ni to ang Margot Crossing Picross thangi Sydney Australia nu khan harmon thlang west phai lenga kan tong trai haulai khan inlarna amu dan chu hetiang hian a soi van bawra ka iswa inlar chuan zo fa ti in nei na thutlunga lu pui turin amau thiang hlim ne na in nei turin a ngak reng to a mau nei tu lal iswa krista chu a in pei to thu min sha tirani ati ten thu toite kan lau zep ve lok te ang I mamita an SP nu khu pathian mi lo nia tuna asoi tak hemi mun harmon I west phai leng harmona khwan sang ni le som pakwa ni som pakwa khana ti som pakwa vek angkwa khamo ani po pathian in lar nei na hmuti ra bible chang ti hmuti ra Israel fatak Ephraim nam kan ni na kha pathian na lo sha tirani kai po sang ni som panga sha tir kani a khatiang khan amak kan dilu tukak tun thleng hian kanin kom pha a hei kanin shat pha ani kalom em ani kha te kha kan soi vele zo kani fapatlan bawlo ho chungchang asoi a khan a fapa chu athia halo nung le ta ti na soya thi to chu lo hong le tur om to lo om takani ama sa heta thi ati hi ataksa ni lovin atlarau soina ani fapa chuan pa thu oi lova atlan bo san rual khan pa ne na thlarawa anin zomna chu acha ta ka wangin pathian ngeya chuan thi alo ni ta Josepha chungte chuan pathian thutlung ama lo chu pathian dang nei lo tur ati sinei thutlung an bo chia an lal ma saber zero bo a ma khan bong no milim asiam sakchi bai an buk awang khan pathian nen thlarawa anin zomna chu achatta ani evile adama te point pathian thu oi lawa ai lo tur an ti an ei ni la khan pathian lak achang chu an thidon ti an shillok Ephraim chu ba al ne na an thluk china ero chu athita ani ti ziak kan mu heta chang hian fapatlan bo thi asoi hi Ephraim nambo ani ti achianga chuwang chuan fapatlan bo thi to chu alo nung le don ani ti zokopa fa no pangjok thutlung fa Josepha chungte Israel nambo
som bo te chu an ni thu te khin thu mangin asoi ani ti zol nei hosia soi buk kha ani ti hi hei rwal ani law fa patlan bo chu apa ne na ta bo ani ti asia swal thu pa choi du na thinlung anei achang khan atlarau thi to chu alo nung ta a pa nen alo thlen khan thlerawin anin zom le ta ti na ani zofa ti hi fatak rawlwa tu tura nam thlan ni maila pa pathia ne na thleраwa kanin zom na chu ti cha le thin ani awangin ama ngai chuan thi kan ni tlat nambo kan ni kan shat chua pathia nam thlan rawlwa tu tur kha fatak ni na sia a chhia hlo thinlung puwa a ne na kan ho velia ama nen in zomin minung kan lo ni don ani ka fa pa hi abawa ka muleta ani hi pa thu oi lo awanga atla raw po thi chu pa ne na tangin ataksa nge po chu lataka akal bauta a atla raw thi to alo hara alo nun le chuan ataksa po bo ani ti a in shi chuak ta a pa ne na kir turin a in puwa cha le don ti a soina ani Israel nam som Josepha chung te chu zol nei hosian zekhel manga alo chan lok to angkhan khovel pumati dar turin Asuria Sarkarin BC zasari somni pani a anhi a anlal ram athlu cheta a chuta chang chuan khovel ram shang shang te ti dar le shwai bovin omta nam ang pu achhiar le sha theilawa an bauta a pathian thilurna an tong bua ka wangin shwai bowin nam shang shang kara an bi bauta ani pathian in zol nei shang shang ti manga Israel nam som te chu shwai bo an ni tur thu alo soi to a ma se an bo hlen lo tur thu le nam manga an din le tur thu po alo soi bok lali so Krista khovela alo kal chan chu Israel nam beram bo zon ani ti chu ama ngei na soya heta fa patlan bo ati hi tu dang ni lawin zakopa fa pa Josepha chung te Israel nam som te kha an ni chu nam bo te chu nam bo ti po in shelo ma sela anin sha chwa hun tur om tla da wangin tuna hian Josepha chung te Zofa te chu kan la in she chuak kan lo in she chuak ta a kan nam ni na dik tak chu khovel sha ta kan la puang don ani kumsang ni le som pakwa January thla achang khan lalpan tuna chuan nam thutlung i boy puya ngai ta ti min shila tharuk chungin le khabu tu dang kan ni lo Zofa te kan ni ti chu min zia zo tir ani kha ma se Zofa te kan baudan abul tak taka kala chui man lawa hun bi te alakim lo awang te po ani ang tuna chuan fa patlan bo in mu chwa hun kha lo thlen ta ka wangin ani na ang angin zia chwa alo ngai ta ani fa patlan bo lo holom na ruai atan apa chuan sibong no thau tak khatal ula lim takin e hawang u tin chha lo te ne na ashila heta sibong asoi hi English chuan kalf ti na da a First Set Bible Dictionary a chuan sebong chibai book sebong chibai book Calf worship hi ai kupta mi 10 million pathian ang an lo biak thin ani thu aziak ani Israel fa te po khan sebong lem chibai bu kha aron havin an lo ti to a zero a ma phei chuan apu zo kopal lung alu khama pathian in lar na hmuna khan sebong milem biak na chu alo la lut ani sebong tal hian en tira na ya nam som bo ta ti kha milem bia tinen an lo in cho pol vek to sebong zo fa ten kan soida na chuan sial le bong thla polani a kan pi le pu te khan bong hi an lo la vul ngai lawa an ran vul thin chu sial ani tlang pui man lai chuan tun lai angin tangka ti ala tam lawa nupui pasalin nei man le mual atan pu an ran vul sial chu an lo mang thin Israel nambo te chu an bo rei to lu tu ka wangin midem pathian bong no lem biak na nen a in chopol to a Ephraim chu mi lem bia te nen in zom na an nei to lawang ti a zol nei hosen a lo soilok ang khan chu in zom na chu ti top ani to don ti a soina nen po hian a in me hle ani Zofa te kan bo pil bo na rei to masela atira kan chen na Israel ram Samari ram achanga hlataka lalpan min da thutlung bo chhiat na awangin pathian thin ur tong bo awak bo ta ni maila lalpa pathian chuan kan kaldar na a min thla thlam chuang lawa ram dang le nam dang kara kum tam tak kan wak waya ma se ato pa chuan tu mala luangai lo rama kan chen na tur ram alo zo a ruwa tui thladong tlang ram bo ruak thatak mai lui tui thiang hlim le nung cha le ram sa tin reng te twal le na mun min lua tir le ta kum tam tak wak bo maila kan bo hlen chu aphal lo ani ti avhan chiang em
kan chen na leilung ram ri la chu khamfel sa dia malawni a chaklama buddhist khotlang lama muslim marlama hindu sa khobia ten min hwalvel ma sela sa khodang ten min chim buai hi lalpa pathian hian a phal lo ani nge yang kan savun lekha te chu hlo to maila kan thiamang le kan shat ang angin kan pathian puwana chu kan bia a pathian min hmangai tu le min veng tu a om ani ti chu kan thei ngil ngai lo kan vawi2 rama po chuan kan pi le putin an lo ti dan angin kholian le khote a po rorel tu lal le upa te nei in fel takin kan oma pui thiam te po kan nei chhun zom zela damlo ni khwa po in an thiam ang angin in thoina te an lo hlan thin aile barzon ko nga po kan in tau dela tu dang ma kan ngai bik lo chutianga kan om lai chuan khovel sarkar chak jok ten kan du thlan na po ni map lawin min obet ta ani pa pathian chuan a hnam thlan Israel chung kwa te chu kan bo hlen a phal lawa fa patlan bo zong chuak turin missionary aron tira kumsang kazaria somkwa le palia khotlanga changin lali swa krista chanchin tha min ron shila kumrei lo te chungin kan va in khongai na chanchin tha chu pomin lali swa ring tu le zui tu christian kan lo ni lali swa krista khongai na chang tu ring tu ama nei tu le lalata na thlang tu christian inti maila pathian fatak rawlwa tu turbo ta kha kan ni na kan la har chuak kimri lawa tuna chuan iswa ring lo te ro rel na hnuaya kan la kun ri a kan ni tin khosak dan po milem bia te nen danglam na kan om tak tak lawa sha shan theilo khopin kan lein polani pathian nung bia ti in chalve thin maila fa patlan bo kan ni na a kan la har kimri lawa zentel khongai na a chandam na changtu te ang chawin kan la omri ani chanchin tha zo hana bung kha chang saria pathian shin kan ni na dik taka kan har hun hi athleng me kani nambo kan ni ti kan in she chuak chana pa he na honga fatak rowlwa tu tur nambo te kan waya kan kirle hun na he milem bia te ne na kan in zom na chu chut chai na om to anga lali swan te khin thumanga lo soi lok ang khan pa pathian ang chunga fatak rawlwa tu ni turin zo fa te chu kan hong to don ani ama lali swa kristang nge in he fa patlan bo Israel chung kwa lo hon huna zu da chung kwa fa u te om dan tur te khin thuwa lo soi ani nge yang chutianga fanau pangsok bo lo hong lo ma hlim taka anom lai chuan fa u zok chu alo honga thinrimin ina alu dulawa ma se apa in athlem luta fa u zok chuan thinrimin apa chwa chal ti thu kan mu ma se apa chuan ti hian alo changa tin ani chuan a changa ka fa pa ka hne na om reng ini a ka nei zong zong hi ta alom he inaw thito kha alo nung le ta ani hi abo to kha ka mule ta ani hi hlim tak le lom taka om tu reng alom atia fanau pangzok Israel nambo Josepha fa te har chwa hun chuan fa u chu da te chuan an thik don ani ti zol nei te mangin lalpa pathian chuan alo soilok vek to a lali swa po hian chu thu bok chu te khin thu mangin heta hian alo soi ani mel ma se fa u zok anaw thik tu te chu apai na chan vo le ni na dik tak a shil fia nu chuan alo har chuak don ta ani zuda chung kwa fa u in rawlwa tu te chu pa pathian an hena om reng le anei zong zong nei tu ani thu an she chuak don ta he thu po hi zol nei te hena alo soilok vek to thu bungdanga kan la soi non liang atini khovel pathian thu zirmi le pathian thu soi tu le ring tu tam tak te chuan zuda te chu phat san tu mantir tu le ama iswa krista kheng bet tu pathian chan dam na chang to lo tu rangai tam takan om ama lali suange in he fa patlan bo thu atang hian fa u zuda chung kwa te chu pa ina om reng nam thlan le fa u ni na a rawlwa tu an ni reng thu a soe crossa zuda ten an khen be lai pokhan ka pa an ni hingai dam ro an thil ti swal hi an shela fani ati lom ani kha zuda chung kwa te chu ama an khen be iswa krista khan angai dam miao si chuan tunge thiam lo chan tir thayang amai ro chungai dam an ni thu hi fanau pangzok Israel chung kwa har kim huna an shi chau do da ni mel chu hun ro pui tak lo thleng tur chu ama kanlal pa iswa krista hian alo soilok na thu ani nge yang thutlung hluya zokopa faten Israel faten anaw Josepha an ti du dale an shal chanchina khan he fa u te ngai dam an ni tur thu kan lo mulok to ani Josepha u te khan thik na awangin Josepha an ma ni
kan tura local kha manin khwar khuruma an thlaka ti hlum em chu ti in Ismaela khwal zin ten he na an shalta kha ani a asilfen an hli sak chu kel thisena ta tin apa ne na dot an shila apa chuan a fapa chu athi emoti in kum tam tak asun ani ti kan hria Josepha chu Ismael khwal zin te chuan ai kupta ram faro hnuai mi Potiphar ne na an shala sal anga shal Josepha chuan apathian phatsan lawin rin takin a oma Potiphar nupuin athlem thluk theilo awangin dotin a heka lungin atan pha a chulung in khar khip chunga po chuan lalpa pathian chuan athlara vina thuama faro mu mang shilfiana thuruk pe in ai kupta lal faro mangin choi moina akhum tir anita alal pa ta na arin omna ra chu aseng ta a faro chuan achung tele aram chunga thunai tu sang bera adata athunai na jungbun phoi mi win Josepha kuta hlan hialani chhiar lo chu ai kupta ram lal alauni ta Josepha chuan ai kupta ram puma kum sari chung kum that kuma kum ram puma bu te chu a che khola atam lu tuka wangin chhiar pon chhiar sen lo khop a che khola ni Josepha in alo mole soilok angin kum sari chung chu khovel puma cha amalo tlata a Josepha ne na changa bolei turin khovel mun tin reng atangin ai kupta rama ankala Josepha u naw te puin an naw Josepha bu je mami pur chu turin ankal ta a amu mang chu atakin alo thleng dikta a Josepha chuan adu chuan au u te chunga phuba ala thei te meu mai ma se phupalak chu soilo ngaidam na mit tuinen roi abwa seita zoka apa zoko popo chu kautla in ai kupta ram thataka alal na hnuaya anin beng belta ani Josepha chuan sal anga tangka somni ashal tu a u zudale a u naw te chu angai dama Josepha fapa anga lo piang Iswa Krista po khan aman tir tu zudale tangka som thuma shal tu le tidu da tu te kha cross le ra om lai khan angai dam tlat ani kapa an ni hingai dam ro an thil ti swali an shelafani ti in an mani hei tu le kheng bet tu te ta na chan chwa tu ra biram no tal tu ra kha ani tlat awangin Fapatlan bau te khin thumangin pathian nam thlan fa u zudale fanau Josepha chunga din muntur chu asoi ani nge yang fanau pangjok Josepha chung te chu ram hlataka ankal bawa fa u zok Josepha fa u zok zuda te chuan in an lo nga ka Israel chung te in chu an lo lwa lum char char ri ani fanau zok Zofa te Josepha fa te fatak rawlwa tu tur kan har vele fa u zuda te nen chuan mangai na le in rem na roi kilin leilunga pathian lal ram mesia lal ram chulwa in khovel puma lal Krista lal ram chanchin tha kan shil don ani chu alal ram chu azau zelanga arama chuan remde in topin tai anei to lawang hallelujah amen kaipoka video masa I Juda Ephraim tiang le Juda Israel tiang le Ephraim Israel tiang zom tur ka soito khamo kha kha ani hi April sang ni le sompriat khan zoram thar unaw mi som panga te chuan Israel rama kan kala kan chung kwa in ka pathang chua ma hlon dau po shwa in kan kala kan kaldon hian Jordan lui ka ma cross phun angai ti thu kan donga cross fiam sa diam fit thuma sang po lili veng pa Samuel na lo na ya athlonin min pe a chopchil takin cross chu rong sen no in Hebrai le lu sei tongin ilal ram lo thleng ro se ti kan sia kani Israel rama chuan kan keng thlata a Jordan luya chuan April ni somni le pathum sang ni som pariat khan kan kala min shwai tu Judanu nurit chuan thunei tu te hne na cross phun chu alo dila ama point arin lo takin cross phun phal na min lo peta a tongtrai na ne Jordan lui kama chuan cross chu kan phun ta ani hallelujah amen fa u Zudaten an haya an lau khen be suang ngei kha an be sei me sia dik tak chu ani ti fanau pangram hlataka bawa in muchwak fa patlan bau zo fa thian kan shildon ani nge yang Israel ramachanga kan ho tur kha zuda pui thiam Abraham fil an televi tlo theina tum huna min ron thla liama Hebrai Bible te min sema thla te kan lahawa zofa te mani a raw in real theidura ma kan la khuna theitop in chwa pui tur tu te po min shil kumsang chuang unaw in mu to law kan hanin mu chu ahlimom hle mai atibok hei hi bungdanga chipchiar zokin kan la jak liang lali swan alo soilok fa patlan bau zofa tefani na sha swal sima ne na chalo riru dik tak puwa kan ho huna chuan fatak rawlwa tu din huna kan ding ve to don ani
ama tle rau ne na inzom na nei lo athi anga lo to achu kan thau le anga minung kan lo ni to ang kan taksa pathian ne na ta bo to chu pa thu anga to turin kan hlan to ang taksatlan na chu atakin kan chang to ang lali so krista mau nei tu chuan in nei na zungbun min lau bun tir to anga tlerau thiang hlim fa kan pa in kan hring thei to do na fatak raulu tu tur kan ni angin leilunga a ai o pathian le ram tan kan thok to do na ni fa u chuan anaw Israel nam bo lo hong le apa in chu titaka chan vo tha pe a du sakna ahlan chu atira min thik nge yang ma se pa pathian chuan fa u zu da te chu pathian in ngak tu anei zong zong en kol tu le anei tu dik tak ani thu an sha thiam huna chuan in khata hlim takin kan cheng ho don ani nge yang hallelujah amen khati tleng khatuna chang karon chhiar anga ale peka kan chhiar tur chu zofa te chobul ti ha karon chhiar le don ani ngaihnawm katia kai ma pon ba chhiar lok kha ka du lawa chuan he karon chhiar zela pakhat ma ka chhiar lok du lawani chuwang chuanin engpo ni sela khati zong khani le pho sela kai ma chan soi tur chu atam lutuk ma se ka in break ani ka in break ani ka thu soi te ka an khel na samai sia mo en pok en pe to lo khang kha chu tin tu na hang ka thu soi kha adik lo po ti ma sela huni na shil don ani pastor chonan sa khoti dang lam na alo thleng don ati kha aron thlen huna chuan adik na an shi chau do na voinya chan chir the ka to ka chuban cha ka soi tori lawang tin kai chu pathian hi ami te ne na thil maka in puang thina ni wangin mishing ina ati ralo ati thayani ti hi kanuna hian na thleng thina chuwang chuan midang thu puan ang te midang thil soyang te kha ani lawa thil oi om lo lu tu ka chang hian aron in puang thina ni chuwang chuan keima chuan a chiang me maka sha thilal pa I o ani e ka ti thina ni chuwang chuanin mi thil dang soyang te kha chu ka wa she thiam phalawa ka wangai ven lawa maro chu ke chu kanuna hian mishing ina ati thai mi alo thil hi aron thleng thina ni kha kha atakin voi tam tak kan donga kan thil soi to zinga la thleng lo tlem om bokani khang khalal pa pathian nen chan engki ma thei ni ti ka chiang ani le ni man nuam vek ule